Chief Minister N. Biren na labukta yum kay sajenba yaro yahay na laurabaso. RSS ki office chathok puthok liba labukta sajenlay. Pawasi nga sinong tilfong kiba kang laypaki mayra pause dagi lakwat savanay. Manipur ki Chief Minister N. Biren na lamdam sige chingpat turel umangamade chathok puthok liba labuk sing laynga nga kanabo na ganay. Loyna na chathok puthok liba lagfamda yum kay office na chingba mata sajenba tawbigano. Masi thingna bagidamak Manipur layngang nasu Manipur Conservation of Paddyland and Wetland Act 2014 chanaduna layravanay. Adubu ek asibu thawaidana chathok puthok liba labukta Rastriya Sayam Sevak Sangha RSS ki office ama Manipur gi wayna sajenduna laybada miyamna ngakpo wayna ray. Paka building wayna RSS ki office sajiliba mafam ase Imphal West ki Nauria pakhang lakpa kendra gi manungchan na Konjeng Laykay Kauna Thabi Maning Lawkol Imphal International Airport maya waidamna sajilakpanay. Chathok puthok liba lawbuk ki lawfamda RSS ki paka building office waigadawriba se ground floor yauraga mathol marine. Building asigi akoybada fencing wall khajinduna achauba labuk ki saruk amasu kansinduna RSS ki office ase semgalakpanay. Chathok puthok liba labuk kanse labukta office amade yumkay Brickfield na chingba sajinba yaro hayna Chief Minister na laybang miyam gi mapamda khanganduna lakliba sige mayokta building asi sagalagliba si karigino ay bawangsu laybang miyam gi mapamda gi hangnarakle RSS ki office asi sabagi mathima kumsing Waisel Turel da lepta na thada vadage Turel asi aduki matik morhal le maduna Manipur layngang na Waisel Turel kan bagi thabak paikhat kani hairiba sige ona taina bada Turel khongnung da phatta haudi lepta na thadarakpa si busu miyam na aduki matik pen da ba phongdorok le Amarom da Manipur layngang na Imphal Ring Road samgaliba siga mari laynan na RSS ki office sagaliba lawfam asimag Ring Road ke mapa chapchana takhe adubu RSS ki office building ni hairiba si sokpa yaro haiduna thaidoglaga hana Ring Road sembada soklamda balabu kaya amaso haujik sogalakpadagi lawpu kaya penda baibadu oire maduna Ring Road semna bagi thabak paikhalakpa sida sakti layba miyoi kharan na de makoigi labukta sajinba yum kai soktana ba Thaidoglaga to palabuk singda soganduna Ring Road semgat pagi thabak amasu sathari aina lawpu kaya na pauksi asida phongdorok le